Madu batuk El Iman adalah ramuan herbal tradisional dari madu asli, dapat dikonsumsi anak-anak, balita, dewasa, ibu hamil dan menyusui yang menderita batuk, pilek dan radang tenggorokan. Rasa min dalam madu batuk akan membuat tenggorokan hangat. Kandungan madu batuk El Iman. Dengan komposisi yang diramu dari madu asli, omega 3, 6 dan 9 alami serta ekstrak daun herbal min mempunyai khasiat yang efektif mengatasi batuk, pilek dan radang tenggorokan. Sebagai obat herbal batuk, madu ampur langsung menyerang sumber penyakit batuk yang biasanya disebabkan oleh infeksi saluran pernapasan, udara yang tidak segar serta bisa juga disebabkan karena faktor stres. Manfaat madu batuk El Iman. Mengatasi batuk kering. Mengobati batuk berdahak. Mengobati batuk pilek. Meningkatkan stamina tubuh. Meredakan dan mengobati batuk dan pilek dan radang tenggorokan. Madu batuk El Iman telah memiliki izin legalitas resmi dari Depkes, lebih efektif untuk terapi pengobatan serta aman dan bagus untuk dikonsumsi. Neto, 175 gram. Komposisi. Madu, minyak habasi dan ekstrak daun mint serta mengandung omega 3,6 dan 9. Petunjuk penggunaan. Diminum 3 kali 1 sendok teh sehari.